walhamdulillah, wa la illallah, wallahu akbar, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Al-Fatihah ila hadrati Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa li baitihil kiram, sahabati wa qarabah li Rasulillahi ajma'in, wa ila arwahi jamil awliya wa syuhada wa salihin, khususan li ruh Sayyidi Syekh Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, wa li Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani, wa ila ruh Sayyidi Usman Madani, wa ila ruh Sayyidi Syekh Arsyad Banjari, wa ila ruh Sayyidi Syekh Abdul Samad Al-Fadil bin, wa ila Sayyidi Syekh Nawawi bin Umar Bandan, wa ila Sayyidi Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Mandili, wa ila arwahi Sayyidi Syekh Muhammad, wa ila arwahi Sayyidi Syekh, wa ila arwahi jami' masyayikhina wa masyayikhum, annallahal karimur rahman yataghashahum birrahmah wal maghfirah wa yu'idu alaina min barakatihim wa ulumihim wa nafahatihim fid din wa dunya wal akhirah, wa ila hadratin nabi wa alin nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah. Alhamdulillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faqaha fid din wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Kembali kita banyak-banyak bersyukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada ini malam kita semuanya selalu diberikan hidayah, diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan kekuatan iman dan anggota badan kita, diberikannya waktu luang kepada kita semuanya, sehingga pada malam hari ini kita kembali berkumpul di langgar yang mulia ini, yaitu sama-sama kita untuk mentaati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadi kita sembahyang maghrib berjamaah, kemudian membaca wirid-wiridan dan doa bersama, kemudian kita melaksanakan amaliah rutinan kita, yaitu pengajian di antara maghrib dan isya di setiap malam Selasa, membaca kitab daripada orang saleh dahulu yang ditulis oleh Sayyidi Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Mandili rahimahullahu ta'ala, yaitu kitab Panawar Bagi Hati. Mudah-mudahan semua yang kita laksanakan ini diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjadi sebab keberuntungan kita dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan segala hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan berkat kita duduk di majelis ilmu ini, mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni Allah, beserta kita minta kepada Allah Ta'ala, mudah-mudahan anak-anak kita barataan jadi anak yang saleh dan salehah yang akan meneruskan ibadah-ibadah kita di masa-masa akan datang. Amin, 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 ya rabbal alamin. Hadirin jamaah salat maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada malam hari ini kita membaca bab yang baru, yaitu bab yang kedelapan pada menyatakan kasih akan Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau bahasa kitanya bab tentang cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketahui olehmu, jar sidin, bahwasanya kasih akan Allah Subhanahu wa Ta'ala itu, atau cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala itu kalakuan yang dipuji pada syarak. lagi pangkat yang tinggi yang menyampaikan kepada ma'rifatullah subhanahu wa ta'ala. Sebagaimana telah berfirman Allah Subhanahu wa ta'ala, "Yuhibbuhum wa yuhibbunah." Kasih Allah Ta'ala akan mereka itu dan kasih mereka itu akan Dia. Jadi ujar Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Mandili rahimahullahu ta'ala, bahwasanya ada perasaan kita di hati cinta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala itu adalah kalakuan nang dipuji pada syarak. Artinya agama mendukung banar. Bahkan nanti ada ulama menyebutkan bahwasanya hukum cinta kepada Allah ini wajib bagi kita. Kada bulih kita kada cinta lawan Tuhan. Jadi cinta ini ada termasuk ibadah hati. Ya, jadi seperti semalam napa, tawakal itu ibadah hati, sabar ibadah hati. Ada panyarikan lagi tuh. Ya Allah, rajin habang muha. Mungkin sedikit-dikit, nah, cangkir tarabang misalnya. Nah, itu kada lagi sudah. Ya Allah, kada lagi sudah. Nah, itu alahan pada nang lain-lain ibadah itu tuh. Kenapa ya? Karena semua nang di hati ini nih lah, itu semuanya dipandang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, walakin yanzuru ila qulubikum." Allah Ta'ala itu, jar Nabi, kada memandang lawan rupa kita, lawan jasad kita, nang apa haja, nang kaya apa, kada penting Tuhan itu tuh. Nang penting tuh hatinya. Di antaranya hati nang ini jadi dipandang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala karena ada isinya. Isinya nang itu nang dikatujui Tuhan. Isi hati nih, ya Allah, sifat-sifat nang dikatujui oleh Allah Ta'ala lalu dipandang. Tapi kalau hatinya nih isinya sampah, isinya barang-barang nang disariki Tuhan, kada jadi apa-apa jua kita nih. Luar dalam kada baharga kita. Tapi bila inya ada harga, minimal ada di dalam barang. Barang nang di dalam tuh baharga daripada barang nang di luar, ya Allah. Nah, itu ada jua nang harganya. Nang paling baharga itu napa ya? Yaitu barang-barang nang ada di dalam hati kita ini, isinya cinta lawan Allah, isinya ridha lawan keputusan Allah, isinya menyerahkan perkara lawan Allah, isinya ikhlas, isinya ridha, napa-napa nang ibadah-ibadah di hati tuh. Itu nang ada hubungan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu adalah ibadah nang paling besar nilainya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bilanya sudah cinta di hati nang ini, lalu awaknya gannya, ya lah, napa haja tuh nang gawiannya tuh pasti sesuai napa nang disuruh oleh Allah Ta'ala, karena inya sudah maamalakan tuh dengan cinta tadi tuh. Ujar Tuhan, "Yuhibbuhum wa yuhibbuna." Mereka cinta, kasih Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mereka dan kasih mereka itu akan Dia. Jadi artinya kita badahulu cinta lawan Allah, hanyar kita dapat cinta Allah. Kita badahulu mengatakan "I love you". Nah, kena disambut Tuhan, "I love you full" ja. Nah, ya, kita badahulu tuh nah bapadah lawan Tuhan bahwa aku sayang lawan pian. Semua ibadah-ibadah kita nih kita sarahkan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadada karena nang lain, karena pian tu pang sudah. Kaina kita dapat cinta Allah tuh. Maka bila sudah Tuhan cinta nintu, sagala-galanya tu pang sudah. Orang disayangi, ya lah, orang nang disayangi. Bah, kita ni mun disayangi umanya gan, belum bepadah, ya lah. Di rumah ada, iwak ada, nasi ada, kemudian lalapan nang dikatujui pang sudah. Pian katuju lah sayang makan ngini lah ja. Belum pada handak bapadah minta bemasaknya sudah ditawarnya badahulu sudah. Itu kita lawan manusia tuh, ya lah. Bah, biar nang dimamai laki jua tuh malamnya, ya lah. Siangnya bemasak pulang. Bahkan mandi dua kali ha pulang siang. Nah, tabanyak dapat daripada napa ngarannya, daripada nang biasanya. Kenapa ya? Karena sayang tadi itu. Kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala sayang semuanya, biar Biar menurut nang urang lain itu nang penyakit, biar menurut urang lain itu musibah, tapi bagi inya kada musibah itu. Itu tanda cinta Allah Ta'ala nya. Nah, kan jadi kita badahulu cinta lawan Allah, hanyar kita dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basurung badahulu kita tuh, ya kita nih nah melaksanakan napa nang disuruh Tuhan nih han, mencari cinta Allah supaya kita nyaman, urusan di dunia nyaman, di akhirat nyaman, di kubur nyaman. Jadi kita manu dulu, basurung dahulu, bamodal dahulu. Modalnya ya kada banyak jua pang kita nih, kada lawas jua. Paling lawas 100 tahun saku kita nih lah. Mun kada ada lagi nang 100 tahun tuh sudah wahini sudah. Nah, jadi lalu kaina di akhirat, ya kah? Dengan sebab kita cinta lawan Allah nih, mau maasi lawan disuruh oleh Allah Ta'ala nih, di akhirat kena tanyaman, bukan tanyaman, dasar nyaman jua. Tuh orang-orang nang aulia-aulia Allah tuh mereka mengorbankan cinta mereka lawan Allah Ta'ala sudah. Hasilnya dasar kelihatan jua. Handak banar kita ya lah, sudah mati itu nah urang banyak menyembahyangakan, banyak nang mantahlilakan, banyak urang nang sembahyang gaib, sembahyang macam-macam urang situ. Bilang nang ngaran kita ham disambat urang mah, urang kadada lagi sidin jar. Nah, di langgar-langgar, di masjid-masjid urang maingatakan ngaran kita aja, misalnya kaya wali-waliullah tuh. Itu kenapa yo? Karena inya banyak banar sudah memasang jasa lawan Tuhan nih, sehingga Tuhan tuh cinta. Sehingga walaupun mereka meninggal dunia, tapi rasa-rasa masih hidup lagi. Kenapa ya? Karena mereka ini semuanya itu hidupnya dikorbankan untuk mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan hanya inya haja nang cinta Allah, dibawa inya pulang urang supaya urang cinta Allah. Itu nang maulah kita tuh baharga tuh. Kada surangan mamborong ibadah tuh. Kada hakun nang ibadah basambahyang misalnya, bah, yang penting saurang jar. Marah urang, sarah urang, itu kita ngarannya cinta Allah surangan ngarannya. Bawai paling kada bini, ya lah, paling kada anak kita. Munnya kawa mambawai urang banyak makinnya ai lagi lah. Kada inya sia-sia pang gawian kita tuh lah bila kita mambawai urang nih supaya mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasti dan pasti sudah dibalas Tuhan sudah. Kenapa ya? Karena Allah Ta'ala itu kadada maulahakan gawian tu nang sia-sia tu kadada. Wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Bila kita beramal walaupun sebiji zarrah, sedikit kah, itu dibalas Tuhan. Munnya nang kada baik pang, sedikit gin dibalas Tuhan jua. Jadi kadada gawian tu nang sia-sia, kalihatan haja hasilnya kena. Nah, ya nang dulu-dulu almarhum Kiai Haji Mahfuz Amin Pamangkih tu. Jadi sidin waktu di urang belajaran di rumah sudah ya, kalau mulai banyak sudah di Pamangkih tu belajaran. Lalu handak maulah pondok. Ada wahini ni urang maulah tempatnya dulu hanyar muridnya gitu lah. Kalau bahari itu urangnya dulu di rumah pina mulai bakajal sudah. Datang lawan paguruan lawan Kiai Haji Anang Sa'rani. Guru, kayapa guru, ulun ni anu banyak sudah di rumah sudah kakanakan belajaran. Ulun ni ada pang handak maulah pondok, guru. Maulah nang ya sakulahan lah supaya kawa batampat buhannya tu. Jadi ujar sidin apa ya? I'malu fasayarallahu amalakum. I'malu, baamal ha ikam dulu. Gawi ha napa nang jadi ikam tu. Fasayarallahu amalakum. Kaina Allah akan memperlihatkan haja hasilnya. Gawi ha dulu. Kaina Tuhan memperlihatakan aja. Artinya napa ya tadi? Artinya napa nang kita nang gawi ni gawi ha. Napa nang ibadah-ibadah, sembahyang-sembahyang, jaka puasa-puasa, jaka kita bersedekah-bersedekah aja. Balasannya tu kaina ada aja. Tarasai haja. Kadada nang gratis tu, Tuhan kada guring jua. Bataliung saku ni catatan saurang nih jar. Tapi kalau kita dalam dunia ni, kalau kita nang manusia bisa haja kada, napa anu kada dibuat kah ngaran si anu, padahal paling banyak membawa anu bersedekah tadi tu. Astagfirullah jar, catatannya kada ingat lagi jaku jar. Bisa haja taliwati kita. Tapi kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala kada suah taliwati itu dan pasti dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang-kadang kita nang merasakan langsung, kadang-kadang anak nang merasakan. Kadang-kadang kadada yang merasainya, sakalinya sugih di akhirat. Nah, itu napa ya? Karena cinta lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala tadi. Dan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ahibbullaha lima yarfidukum." Ahibbullaha lima yarfidukum bihi min ni'amihi wa ahibbuni li hubbillahi iyaya. Ujar Rasulullah, kasih kamu akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cintai olehmu akan Allah Ta'ala. Karena barang yang memberi nikmat ia akan kamu dengan Dia daripada segala nikmatnya. Dan kasih oleh kamu akan daku, sayangi aku nih jar Nabi, cintai aku nih. Karena kasih Allah Ta'ala akan daku. Karena Tuhan sayang lawan aku. Pertama dulu jar Nabi nih lah. Ahibbullah lima yarfidukum bihi min ni'amihi. Cintai olehmu akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala ini banyak banar sudah memberi nikmat lawan kita. Kita nih handak cinta lawan Allah Ta'ala nih dasarnya nih. Ingatakan kebaikan Tuhan itu maksudnya. Ingatakan Tuhan tuh baik banar sudah. Kulir jua sembahyang. Kulir jua pengajian misalnya nih. Uma sembahyang bilang nah wahini belum digawi lagi nah, umur sudah 45 sudah. Nikmat Tuhan maka banyak banar sudah. Urang nang bakacamata sembahyang, saurang mata sigar banar nah malihat ke mana-mana. Ujar alhamdulillah mataku aja kada ada kaur-kaur aja, kada suah nanu aja. Sembahyang kada. Nikmat tuh tabanyak pada urang. Nah, dah kita sadar-sadar aja kita nah artinya nih banyak banar sudah kita mamakan ampun Tuhan sudah. Umpat lah sudah. Kalau-kalau kaina disariki Tuhan tu ja sudah. Kada ingat kah ikam nya Tuhan nyaman banar sudah. Mulai kita lagi kekanakan dibari Tuhan napa-napa sudah. Langkap kehidupan kita nih ya kalo. Napa lagi bujangan nyaman haja jua hidup ya kalo. Pas handak kawin ada duitnya, ada binian handak lawan saurang. Nah, mun dilihat muha hirang banar ya lah. Gawian kada tapi pasti jua bahari nih ya lah. Nah, sakalinya dapat jua, ada jua nah handak. Putih ha pulang urangnya, maulah katurunan. Hasanjak tidak hirang barataan ya lah. Dibari Tuhan nang sasuai lawan kahandak kita pulang. Padahal kalau kita membanding ibadah kita nih, asa kada sasuai kita dapat itu tuh. Kada layak ya ibadah kita nih, mun takana baduit sembahyang. Atau mun takana kada baduit lalu wae manangis-nangis lawan Allah Ta'ala nih. Kadada kita nih dengan ikhlas tuh belum lagi waktu itu tuh. Tapi sudah dihutangi Tuhan banyak sudah rajaki lawan kita sudah. Napa dalam surah Ar-Rahman tuh? Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Nikmat napa lagi jar Tuhan nang didustakan sudah. Oh, nang kada sembahyang nih nanya. Ya Allah, misalnya napa lagi? Napa lagi nang kada dibari Tuhan lagi? Binian. Nang kada biasa salawaran lagi guring. Dapat haja jua sembahyang kada mangaruan. Sayang aja oh, sudah. Harta kaya urang jua sudah. Rumah kaya urang jua sudah. Nyaman badiam di komplek Pondok Sejahtera, Dasar Sejahtera. Mudah-mudahan sejahtera dunia akhiratnya lah. Bagus saja ngaran sasuai ya kan supaya ngarannya itu sejahtera nyaman gitu nah. Nah, napa lagi kita nih mun kada cinta lawan Tuhan napa lagi? Apalagi alasan kita lawan Allah Ta'ala jadi kada hakun sembahyang tuh napa? Jadi kita kada hakun lalu-lalu mah nih manunjukakan lawan Tuhan nih, aku nih hambamu ya Allah, nah aku menyarah aja sudah, ulun dasar bujur tahutang jasa lawan pian. Di mana lagi alasannya gitu nih? Kenapa yo? Kebanyakan Tuhan memberi nikmat sudah. Nah itu jadi Nabi nih. Cintailah olehmu akan Allah Subhanahu wa Ta'ala karena Tuhan tuh banyak banar memberi nikmat daripada segala nikmatnya. Ayo sambatin, apalagi kita nang kada dapat lagi. Tapi mun malihat marasakan ulun balum pang bamobil Avanza itu jangan dipikirakan ngintu. Nyaman haja hidup sudah, awak kada panggaringan. Lancar barataan. Semuanya urusan lancar. Bajualan kawa haja jua. Nah, jadi napa yo ngarannya? Nang ini nih kita nih lah. Apabila kita kada maasi nang kaya ini nih lah nih jar Nabi nih. Kaina awas ya Tuhan. Mun sudah kita sudah habis umur tuh terakhiran sudah. Mun Allah Ta'ala bukakan hati kita, insya Allah mudah-mudahan dibukakan Tuhan hati yang lah sehingga nih nah Nang wajib-wajib nih nah, nang wajib-wajib itu jangan sampai kita tinggalakan karena banyak banar sudah Tuhan mahutangi kita sudah. Pian tuh lah, ada orang pernah memberi duit misalnya, banyak memberi nih 2 juta misalnya nah. Wah, lawan sidin tuh pasti kita baik tuh pang sudah. Nyalah, pada kawa kada mun ada gangan sop asa kaganangan lawan sidin, kenapa ya sidin baik banar wan kita jar. Jakanya di warung tuh napa kah singgah sama. Napa kemana nih jar bini nih, kada setumat mailangi sidin. Siapa garang sidin tuh? Sidin tuh dahulu suah bari kita anu aja. Nah, kaya itu kalau kita nih mangganangakan tapi lawan Tuhan, lawan Tuhan ya Allah kada ingat lo lalu. Saking banyaknya pemberian Tuhan sehingga kada ingat lagi sudah. Jadi kadang-kadang orang nang banyak-banyak memberi bisa kada ingat jua ya Allah. Nah, tunggal di kita, nah ingatakanlah, nah aku bari nah. Misalnya tuh, kita kada bagus pang nang kaya itu, ini kisahnya aja nih ya kalau supaya ingat kita lawan urang tuh bila baik lawan kita, napakah pernah nang memberi nang apa ngarannya nih, apa nasi kah, kambing kah, sapi kah, napakah nang pina nyamannya, bah kita tuh sudah ada hati lawan inya tuh sudah. Lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala pang seharusnya kita tuh lebih lagi langkah itu tuh ya Allah, lebih lagi. Kenapa ya? Karena banyak banar nih nikmat-nikmat nang diberi oleh Allah Ta'ala. Nah, minimal kita cinta lawan Tuhan ini ujar ulama napa ya, melaksanakan napa nang disuruh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nang wajib-wajib barang zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Nah, ini jangan sampai kita kada tagawi. Itu tanda kita cinta lawan Allah. Mun kita sebutakan panjang lebar gini ya lah. Ini gen panjang sudah kita tuh lah. Ingatakan intinya nih. Amun handak kita mencari nih, kaya apa ya supaya aku cinta lawan Allah Ta'ala ya? Lihati hidup kita nih. Ingatakan lagi dahulu nyaman kah? Wahini nyaman lagi. Segala-galanya dapat sudah. Nah, semuanya tuh Allah nang memberi. Semuanya itu Allah nang memberi. Bisi tetangga, tetangga nang baik, bisi bini, nyaman, bisa bemasak. Ya Allah, semuanya sudah. Nah, itu ingatakan lah. Jadi itu jar Nabi. Dan kasih oleh kamu akan daku karena kasih Allah Ta'ala akan daku. Sayangi aku jar Nabi. Cintai aku nih. Karena Allah Ta'ala sayang lawan aku. Cukup kita supaya cinta lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu, Allah aja sayang lawan sidin. Tuhan tuh sayang banar lawan Nabi. Masa kita kada sayang? Jadi kita nang ini disayangi oleh Allah karena Tuhan sayang lawan Nabi. Jakanya Tuhan tuh lah kada sayang lawan Nabi, kita nih makinnya lagi kada disayangi Tuhan. Jadi nang musibah-musibah kada kaya umat bahari jua kita nih. Dahulu urang tuh lah bila kada sembahyang. Dahulu di zaman nang dahulu tuh lah, di zaman Bani Israel tuh manggawi dosa, bila malamnya bazina, subuhnya itu batulisan di muha lawang nih, malam tadi si anu bin si anu manjablay. Sakampungan tahu tuh. Bila kada dihukum, kada hilang tulisannya. Amunnya badusta, bisa nih muntung nang ini kada kawa makan lagi, kada kawa nyuap nasi, berarti dosanya di muntung tuh. Jaka wahini nang kaya itu banyak banar gigi nang paculan soalnya. Nah, badusta, bunguli urang segalanya, macam-macam ai. Napa gigi pian kadada ya, napa kan aja salah napa aku nanya. Nah, bataubatnya ngalih ha pulang. Bataubatnya tuh. Di antaranya napa nang di zaman Nabi Musa tuh bunuh diri taubatnya. Bila inya kana najis baju ni kada kawa ditapas, tatak najisnya tuh. Dan mau rancing kamih, gunting tuh pang sudah. Nah, tapi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, ya di zaman Nabi itulah ada seorang sahabat nih menangis, pemuda nih datang. Napa tuh jar Nabi kita, lihati pang, takuni pang napa. Hanya abah ulun meninggal Rasulullah aja. Aja Nabi, sudahkah dimandii? Sudahkah dikapani? Ya kada ada nang waninya mangapani. Kada nang waninya mamaraki. Ayo, Sayyidina Abu Bakar, Umar, datangi pang. Iringi pemuda nih. Sakali dibuka pian, sakalinya muhanya jadi babi. Jadi babi muhanya nih, awaknya manusia ai, kapalanya babi. Nah, innalillah. Mandaya urang kada mamandii mangapa nih, urang lain manusia kah kada kah? Kalunya manusia kan sama sempurna nih. Ini binatang kah manusia kah? Lalu Nabi datang. Lalu Nabi kita ni malihat babi jua ai. Lalu Nabi berdoa, "Ya Allah, jangan permalukan umatku dalam dunia. Jangan permalukan umatku dalam dunia nih." Itu sudah lagi sudah. Dibuka, alhamdulillah, jadi manusia sudah. Jadi manusia sudah. Habis itu pas disambahyangakan, ya lah, disambahyangakan nih. Sholli fardhi kifayati ala hadzal mayyiti. Allahu akbar. Soalnya bagarak tabala nih. Nah, mun kaya nang karikapan tu nah. Nah, sakali dibuka, zzz, ya ular. Malilit ini. Sahabat barataan nah. Maambil kayu. Jadi jar ular teh, "Jangan dipukul. Aku disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Inya nang ini kada suah lalu sembahyang saumuran. Ini urang ini kada suah sembahyang saumuran. Jatahku sudah makananku, jar ular nih. Nah, lalu Nabi kita berdoa pulang, "Ya Allah, jangan permalukan umatku dalam dunia." Akhirnya bukah ular tadi itu, dikuburakan. Sakalinya mahadangi sudah dikubur nih pulang nah. Aja Nabi, lalu jua akan Nabi bersembunyi. Akhirnya ular tadi itu hilang. Nah, kada tahu lagi di dalam situ ya, kalau tahu lagi sudah. Lalu Nabi berdoa, "Ya Allah, jangan permalukan lagi umatku sudah, jangan ada lagi nang kejadian-kejadian nang kayak ini nih." Mulai saat itu tuh kada suah lagi sudah macam-macam sudah. Kada suah lagi sudah nang, bahkan akibat-akibat dosa tuh kada kelihatan lagi. Kada kelihatan lagi sudah. Jakanya Nabi kada berdoa nang kayak itu, wah, banyak banar saku nang jadi babi sudah. Banyak banar nang salah-salah kita nih han. Tapi karena Tuhan sayang ti lawan Nabi tadi tu yang lah. Nah, jadi ujar Nabi kita, "Cintai aku nih karena Allah sayang lawan aku." Nah, tanda cinta lawan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di antaranya mencintai urang nang dicintai Nabi. Siapa ya? Keluarga Nabi, bubuhan sahabat-sahabat Nabi, bini-bini Nabi, anak-anak Nabi. Nah, wahini keturunan Nabi ya buhan Habib-Habib tuh kan. Buhan Habib-Habib tuh. Jadi itu bubuhan keluarga Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, jadi cinta lawan mereka itu kita bukan karena mereka, tapi karena mereka itu adalah darah daging Rasulullah. Maka insya Allah kita dapat jua cinta Nabi. Nah, cinta Nabi itu dapat aja jua. Kenapa ya? Karena kita menyayangi cucunya. Nah, cuma kadang-kadang tuh lah Habib-Habib ini ada jua pang nang nakal nih ya Allah, nang ngalih diatur tuh. Nah, jar guru kami, bila kita nang managur nang itu tuh, yang penting jangan sampai kita ada kebencian gitu nah. Tagur karena inya salah. Kakanakan ada dulu di Darul Ilmi tuh lah, Habib inya urang tuh, diam kanan tuh banyak Habib di belakang seberang sana tuh. Lambat masuk sekolah. Nah, lain dipukul nih, bila melambat masuk pukul. Inya lambat inya. "Ustaz tuh lambat, Ustaz," ja. Pasti kada wani ja. Ya kakanakan pasti kada mukul pian ja. Dua kali dah kakanakan nyambat kayak itu dah. Kayaknya masih ai inya kayak itu pulang. Ambil aja jua nang daun anu, nang apa ngarannya tuh, nang ranting-ranting anu, sampai habis ranting tuh. Apa daunnya tuh habis karena banyak nang dipukuli tadi, termasuk inya tadi tuh. Sakalinya jarnya, "Pian Ustaz ai muntah darah kina. Awas ulun doakan muntah darah aja." Waduh, cukup yam nih. Tapi jaku dalam hatiku kada dah nang memukulnya nang anu, kada. Karena supaya inya ini baik. Supaya inya nang ini kada lagi lambat, kada lagi sudah nang membolos macam-macam. Nah, jadi dalam hati ulun kada. Alhamdulillah kada muntah darah. Datang abahnya pas mailangi anak, "Bah, bah, bah, tuh bah ustadznya, bah, tuh bah ustadznya memukul ulun, bah," aja. Nah, jaku yam datang abahnya, "Makasih guru aja. Pokoknya bila anakku nakal pukuli aja," jar. Nah, menang jaku. Pokoknya bila inya nakal udah pukuli itu, pakalahnya tadi tuh. Akhirnya inya, oh, ini sadar luar biasa. Cuma kada sekolah, jakanya sekolah bisa jadi ulamanya, cumanya orang miskin kan, kada hakun menyekolahakan, kada duitnya inya. Iwak ai lagi di riam kanan situ tuh. Jakanya ini jadi banar sudah, pintar banar orangnya. Nah, jadi kita nang mamadahinya ini karena kita kada ada kebencian tuh, kada ada, handak memperbaiki inya. Am kita lihatakan, lihatakan, sariki Nabi kita. Ujar Nabi, "Ikam pada mana tuh? Padahi pang anak cucuku tuh nah. Nah, mun ikam sayang lawan aku, padahi inya." Nah, cuma ya tadi kita mamadahi itu tuh bukan dengan jaka nang sarik tuh lah. Jangan sampai emosi tuh, jangan sampai nang itu. Lillahi ta'ala, cintanya tuh karena Allah gitu. Habis. Kemudian, dan bahwasanya kasih akan Allah Subhanahu wa Ta'ala itu berlebih kurang, artinya bisa lebih, bisa kurang, takana banyak, takana bakurang. Karena firman Allah Ta'ala, "Walladzina amanu asyaddu hubban lillah." Dan bermula mereka yang beriman, mereka itu lebih bersangatan kasih akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi iman nang ini nih, cinta lawan Allah nih turun naik. Takana bulan puasa ya kalo, tuh naik banar iman barataan tuh. Paling ngaran Haji Iman maginnya lagi nah. Iman bulan Ramadan tuh naik banar. Cinta mendengar kelebihan-kelebihan, kelebihan. Makanya ya tadi jar ulun tuh lah, kita nang ini amun kadada yang menyiram nih hati kita nih, ya ibadah kita tuh seadanya. Nang wajib tuh karena kewajiban warai ha. Kadada nang katulusan ikhlas dari hati tuh kada. Supan warai di komplek kada turun pengajian, supan warai kada sembahyang. Tapi kalau kita nang di, apa ngarannya nih, beiman lawan Allah Ta'ala, rancak kita mendengar pengajian-pengajian bahwasanya napa yang ngarannya, ibadah kita tuh keperluan kita, harus kita, gasan kita jua itu. Nah, lalu ya kayak bulan puasa tuh lah, mendengar pengajian tarawih tuh pahalanya seini, bersedekah bulan Ramadan ganal pahalanya. Nah, bulan Ramadan tuh orang banyak. Imbah hari raya normal pulang harga. Akhirnya dasar bujur normal jua. Seminggu sekali turun. Nah, cakainya nang ka langgar tuh pas takana nang pengajian misalnya, munnya kada, kada ai. Nah, jangan kaya itu kita. Bila kita cinta lawan Allah Ta'ala ini kada lagi karena nang lain tuh, pahala-pahala tuh kada lagi sudah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ya langsung kita. Bulan Ramadan kah, bulan Syawal kah, hari apa kah, hari apa kah, sama aja. Mulia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu iman tuh nang istiqamah ngarannya. Nah, kena ada nang manyambati, bah, para rajinnya sidin tuh jar. Bininya pang datang jar. Raya aku jar, sambati buhannya wara jar. Samingguan kada turun-turun. Nah, suara nang kaya kambing haja azan nang kaya itu jar. Kada suah lagi, 2 bulan kada suah azan. Hah? Napa pian kada azan lagi? Beda anu, buhannya kada bisa menghargai urang jar. Weh, ya lah. Kada bisa aja, napa ngarannya nih? Padahal aku tuh kuasanya, padahal aku ini macam-macam sudah. Nah, tuh karena-karenanya ada lagi nang kaya itu. Kada lagi sudah. Karena Allah Ta'ala aja, sambati urang kah kada kah? Sambati urang napa kah? Malaikat bajalan kaya kalo. Bah, pina mamutih aja misalnya nih. Nah. Ya lah, sambati urang misalnya, kada berubah kita. Nah, itu ngarannya istiqamah dalam iman. Kada bakurang. Tapi ya memang ujar sidin, iman tuh bakurang banaik. Cinta lawan Allah tuh takana rajin, takana batinggi, rajin tuh inya. Memang sudah kaya itu sudah aturannya tuh. Dan bahwasanya umat telah ijma, sepakat ulama nih, bahwasanya kasih akan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasulnya itu adalah fardu, wajib kita cinta lawan Allah. Jadi hukumnya cinta lawan Allah itu wajib. Harus ada di hati kita ini melebihkan Allah daripada yang lain. Harus ada kita ini, napa ngarannya itulah, ada rasa sayang lawan Tuhan tuh harus ada. Di antara tanda-tanda kita cinta lawan Allah tuh kita paasian itu pang sudah. Ujar Nabi, tanda bukti cinta nang sebenarnya lawan Allah itu tiga tandanya. Pertama, an yakhtara kalama habibihi ala kalami ghairihi. Dia lebih memilih kalam Allah daripada kalam nang lain-lainnya. Kalam tuh pandiran Tuhan, itu lebih dia pilih daripada nang lain. Artinya bila Tuhan menyuruh, nang lain menyuruh, siapa nang didahuluakan nih ya? Pun Allah Ta'ala dulu. Itu tuh orang cinta tuh. Nah, ada kita ini kan kadang-kadang tuh pun Tuhan ini nomor tiga. Birisakan mun saurang dahulu. Jaka binian tuh misalnya bemasak, masakan nasi dulu. Kemudian pulang jaka mata nih, mata mengantuk lagi, nah, kena gan dahulu aja. Ayo kena aja. Nah, guring ha dulu. Padahal orang azan sudah. Sigar jua mata aja kena aja. Nah, ya Allah. Walaupun fikih boleh aja membolehkan itu. Boleh aja. Cuma kalau orang nang sufi, kalau orang-orang nang bujur-bujur mengutamakan Allah, biar kaya apa aja nang lain-lain, kada tuh pang. Pun Tuhan dulu digawi. Nah, itu kita tuh lah. Jadi itu tanda lawan cinta lawan Allah tuh mamilih napa jar Tuhan. Nang kadua, ujar Nabi, mamilih sakadudukan lawan kekasih Allah daripada mamilih sakadudukan lawan urang nang lain. Napa nang siapa-siapa nang dicintai Allah? Katuju lawan ulama, katuju lawan wali, katuju lawan urang-urang saleh misalnya. Di mana ada ulama, di mana ada urang saleh, umpat duduk jua. Di mana sidin ada, karena mereka ini disayangi Allah. Nah, maka bila kita nang kaya itu tuh berarti kita cinta lawan Allah tuh. Katuju duduk di majelis, katuju sembahyang bajamaah. Kumpulan nang kumpulan bajamaah ini kumpulan nang diridai Allah. Tuhan katuju. Buktinya Tuhan katuju napa ya? Pahalanya batambah. Ya lo, jakanya Tuhan kada katuju, kada pahalanya kaya itu, kaya itu aja. Salatul jama'ati khairun min salatil fadzi bi sab'ina wa isyrina darajatan, ujar Nabi. Sambahyang bajamaah itu melebihi daripada sembahyang surangan 27 derajat. Amun kita misalnya sembahyang surangan sejuta dapat duit. Bila kita bajamaah dapat 27 juta. Sama gawiannya. Milih mana? Ah, yang penting sejuta barang ja. Nah, mun wahini cukup aja ya lah. Tapi kalau kita di akhirat kaina keperluan kita ini banyak. Handak nyaman terus kita. Mau kada mau kita bacari mulai wahini, cari nang pahalanya ganal, gawiannya sedikit. Di antaranya ya duduk, ya di antaranya ya bajamaah. Nang kaya kita malam ini nih lah. Minum dulu dah. Pian minum aja dong. Tapi tegang banar. Nah, kita malam ini lah, bila malam Selasa, ini terbanyak pahalanya. Sampai bajamaah, pengajian, biar mendengar ilmu nih, baitikaf. Nya ada jua ulama madahakan itikaf tuh di masjid, ada jua madahakan nang ngaran masjid itu semua tempat nang dijadikan sembahyang. Nah, jar Nabi Muhammad, masjid itu kalau di Mekah, masjid barataan aja sih, kada ada langgar, kada. Tapi ada jua nang anu, nang berpendapat bahwasanya nang ngaran tempat baitikaf tuh masjid nang dijumati ja, nah, ada jua nang itu. Jadi kita niatakan aja. Artinya aku duduk baitikaf handak mendengarkan ilmu kaya itu. Nah, banyak pahalanya nih, duduk-duduk kita nih ada nilainya ini. Walaupun umpat titik liur nah. Sajan bebunyi lah mengaruh nih. Nah, ini. Bah. Itu umpat guring wara ngarannya. Umpat guring ngarannya lah. Nah, jadi bajamaah, dapat duduk menuntut ilmu nih, gana-gana nilainya. Kaina di akhirat dicari-cari banar kita. Untung aku sampat duduk, untung aku sampat jar. Kan, walaupun ada liftnya ya kalau, tapi di situ tuh sambil makan, orang sambil nang bakandaraan, sambil nyupir misalnya. Dilihat jua nang menyupir nih kalau orang tagugur ke mana kah. Lift guru lah aja. Kena ulun malah di luar aja aja. Hanya ada suah lagi turun ke majelis misalnya. Nah, nilainya nang itu tuh lah, nilainya tuh. Nilainya nang itu tuh jelas nilai orang nang duduk sudah. Kenapa ya? Karena duduknya kita nang ini bila bakumpulan majelis ilmu nih, bukan hanya kita aja nang duduk, tapi ada makhluk-makhluk Allah nang mulia, para malaikat. Nah, itu nang kita yakini banar. Takumpul lawan malaikat, lalu berkah majelis tadi itu. Nah, jadi ulama sepakat barataan, hukum cinta lawan Allah dan Rasulnya itu wajib. Dan telah menjadikan, bebunyi lah. Bunyi bebunyi padah lah. Eh, usah padah, gini bebunyi surang aja. Dan telah menjadikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan kasih akan Allah Ta'ala itu daripada syarat iman pada beberapa hadis. Jadi Nabi bahkan maulahakan syarat tanda orang beriman lawan Allah, cinta lawan Allah. Itu maksudnya. Karena bersamba Abu Ruzain Al-Uqaili, radhiyallahu an, "Hai Rasulullah, apa iman itu?" Ada sahabat Nabi Abu Ruzain Al-Aqili nih lah. Iman tuh napa ya Rasul? Jadi jar Nabi, bahwa adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasulnya lebih dikasihi kepada engkau daripada barang yang lain daripada keduanya. Nah, jadi ujar Nabi nih lah, orang betakun, "Ya Rasulullah, iman tuh apa? Iman tuh napa nang ngaran iman tuh?" Jadi jar Nabi, adalah Allah dan Rasulullah, Allah lawan aku nih jar Nabi, itu harus lebih dikasihinya daripada barang nang lain nang keduanya. Bila kita cinta lawan Allah Ta'ala ini kurang, aku ja mun pacar menyuruh hakun ai ja, mun pacarku nyuruh sembahyang ja hakun ai aku jar. Tapi mun nang ustadz ha menyuruh kada ai dahulu ja. Nah, jadi cinta kita lawan Allah Ta'ala ini nomor berapa? Harus lebih. Harus nomor satu Allah Ta'ala. Lawan Rasulullah nomor duanya. Apa tuh? Ada lagu bahari tuh ada tuh. Satu, satu, aku cinta Allah. Dua, dua, cinta Rasulullah. Tiga, tiga, cinta orang tua. Satu, dua, tiga, jalan masuk surga jar lagu TK bahari mah. Nah, pertama Allah. Nang kadua Rasulullah. Yang ketiga kuitan kita. Nah, ini harus dilebihakan daripada nang lain. Hah? Karena itu syarat iman. Karena itu tanda iman kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwasanya kita harus melebihakan di hati kita ini Allah. Nang kadua Rasulullah. Nah, buktinya mana aja? Kayak buhan pian-pian nih, nah, insya Allah ulun yakin buhan pian nang hadir di sini melebihkan daripada nang lain, cinta lawan Allah diutamakan dahulu. Bejaka nang kada kayak ini pian, ini Pak Haji nih banyak aja gawian yang lah. Ada ya gawian antara maghrib isya nih bang, paling kada bang borok. Misalnya tuh yang lah. Nih, Pak Rizwan, sisibukannya macam-macam yang lah. Tapi karena di hati nang ini ada cinta Allah Subhanahu wa, melebihkan daripada yang lain, kalah nang lain tuh. Kalah kita nih pada tanah. Ada ya gawian, coba aja pian. Mbah sembahyang nih, mbah sembahyang maghrib tadi tuh. Cuma karena kita ingat malam ini pengajian aja. Ah, kalang. Mana nih, mana? Pagi di ke pasar Guntung Manggis. Kaina imbah isya tulak kena. Minggu kaina kawa ai pula, isuk ke mana aja. Ayo aja, dua laki bini tulak ke pengajian misalnya. Nah, itu bila kita nih lah malabihakan, paling kada ya adalah saatnya kita malabihakan Allah. Kalau orang wali-wali itu semuanya Tuhan badataan nang lebihnya. Ya paling kada kita nih ada harus menyiapakan, buktiakan harus Allah Ta'ala nomor satu. Ya kada kawa nang, kada kawa misalnya kita napa urusan nang dunia misalnya tuh lah, nang apa nggak berdagang misalnya, paling kada kita adalah nang Tuhan tuh membuktiakan kita tuh dasar bujur cinta lawan Allah, cinta lawan Rasulullah. Dan kita acara-acara nang kayak ini kada tiap malam jua yang lah. Malam Selasa ulun tahu nih lah, malam Kamis, malam Minggu, sebulan sekali misalnya. Nah itu banyak aja jua gasan dunia tuh, banyak banar labihannya lagi sudah kita harus kita kalahakan mun handak kita ini dilabihakan oleh Allah Ta'ala. Amun kita nang pas-pasan lawan Tuhan, Tuhan pas-pasan jua kena lawan kita. Harus lebih, harus bakurban kita lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala nih. Karena kita nang ini pian ya tadi memerlukan banar lawan kasih sayang Tuhan tuh. Kita mun misalnya lawan urang maasi, lawan manusia nih lah, nggih, nggih Pak, nggih Bu, nggih, tangi maasi lawan inya tadi itu. Bah mun kita darurat, jaka kita garing nih lah, paling semingguan ja mailangi. Mun kita garing sabulan, dah tahu lagi sudah. Tapi mun Allah Subhanahu wa Ta'ala, semuanya diurusakan Tuhan. Nah, labihakan Allah Subhanahu, insya Allah kita dilabihakan Tuhan jua. Jangan kita, aku jadi terpaksa anu aja, nah, jaka ada buhannya bawai jaka ada anu. Jangan kayak itu lagi itu sudah. Artinya kita dasar dari hati kita, pokoknya yakinakan bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala nang kita utamakan, Rasulullah nang kita utamakan, maka pasti kena kita tuh diutamakan Tuhan jua daripada nang lain-lainnya. Kita contohkan ya juga para wali-wali, para ulama-ulama kita tuh lah, itu mereka nang sudah melebihkan hidupnya, melebihkan Allah, melebihkan Rasul daripada kehendak inya seorang, sehingga semuanya diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian sambungannya lagi, ini kira-kira 2 bulan jua pembicaraannya nih ya lah. Nah, kemudian kaina sambungannya insya Allah di minggu akan datang tentang masih masalah cinta lawan Allah. Nah, jadi ingatakan tadi itulah, supaya kita cinta lawan Allah tuh ingatakan, rasakan di dalam hati nih banyak banar sudah kita nih dihutangi Tuhan, banyak banar sudah kita memakan ampun Allah Ta'ala, bayarnya belum kelihatan lagi. Nyatakan itu artinya kita nyaman hidup daripada yang lainnya. Kita lihati orang sebelah sana, tenyaman kita. Lihati bininya di sana, alhamdulillah pinanya. Nah, kayak itu tuh, jangan nyambati orang. Jangan nyambati urang, jangan, artinya napa ya? Bayangakan aja di hati nih, labih pada urang dibari kita nih sudah. Nah, itu supaya kita cinta lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan ada manfaat, ada barakah, ilmu diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala, barataan salamat dunia, salamat akhirat, dan mudah-mudahan kita ini selalu dibukakan hati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita ini cinta terus kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, cinta lawan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan kita selamat dunia, selamat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atika. Subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum taqabbal ya.